Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konum transfer arkadaşlar. Transfer yaparken nelere dikkat etmemiz gerek, ne tür oyuncuları almamız gerek size bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar konumuza başlayalım. Transfer 4 şekilde oluyor arkadaşlar. Birincisi hepimizin bildiği açık arttırma. İkincisi yine bildiğimiz gibi gözlemci. Dördüncüsü ligin son haftası açılan görüşmeler. Ve dördüncüsü yardımcı önerisi arkadaşlar. Bizim genel olarak kullandığımız açık arttırma. Açık arttırmadan arkadaşlar isim, oyun tarzı, mevki, yaş, özel yetenek, kalite ve değer kısımları var. Buradan değer kısmına bastığımız zaman sistem en değerli oyuncudan en değersiz oyuncuya bize bir sıralama yapıyor arkadaşlar. Bizim burada dikkat etmemiz gereken yani transfer etmemiz gereken oyuncular listenin ilk 3 sırasındaki oyuncular arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız. Bu oyuncular genelde kaliteli oyunculardır ve mutant çıkma ihtimali yüksek oyunculardır. İlk 3 sıradan sonraki oyuncular arkadaşlar genellikle kalite açısından iyi olmaz ve istediğiniz verimi fazla vermez. Şimdi ilk sıradaki oyuncunun piyasa değeri 129 milyon. 2 ve 3.'nün de 128 milyon. Demek ki arkadaşlar burada en değerlisi 129 milyon olan oyuncu. Arkadaşlar maaş kısmına geldiğimiz zaman maaş oyuncunun gücüne göre değişir. Mesela 20 yaşındaki bir oyuncunun değeri 129 milyonken maaşı 52.3. Şimdi 21 yaşındaki oyuncuya bakacak olursak bunun da gücü gördüğünüz gibi 91. Bunun da değeri 128, maaşı 52.4. 20 yaşındaki oyuncunun 52.3'tü. Dikkat ederseniz. Ve gücü 87, diğerinin 91'di. Üçüncü sıradakinin de arkadaşlar gücü 88, 52.3. Bunun da gücü 87, 52.3. Yani arkadaşlar maaşın pek bir önemi yok. Mesela şu oyuncuya baktığımız zaman 18 yaşında. Bu da 50 gücünde. Bunun da maaşı 52.1. Gördüğünüz gibi maaş güce endeksli bir şey arkadaşlar. Bizim burada dikkat edeceğimiz piyasa değeri. Peki arkadaşlar, oyuncu alırken dikkat etmemiz gerekenler neler? Ne dedik? Öncelikle ilk 3 sıradaki oyuncuyu almamız gerek. Bunun dışında arkadaşlar, denk getirebilirseniz, bu şu anki ikinci sırada olan oyuncu gibi. Arkadaşlar, oyun tarzı mutlaka olsun. Buna dikkat edin. Daha sonra mevkisine göre özel yeteneği yine denk gelirse olsun. Bunun dışında 2 veya 3 mevkili oyuncu almaya özen gösterin arkadaşlar. Denk getirebilirseniz. Gelmezse yine tek mevkili alıp özel sponsordan ikinci mevkiyi, bir sonraki sezon üçüncü mevkiyi verebilirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlar transferde yapılan bazı yanlışlar var. Şimdi nedir bu yanlışlar? Bu satılmış. Şuna girelim. Şimdi arkadaşlar herhangi bir menajerin elinde, bunu örnek olarak söylüyorum. Şimdi MR oyuncusu mevcut var. Yedekte de var. Tekrardan MR oyuncusu transfer etmek istiyor. Yani bundaki amacının ne olduğunu ben anlayamıyorum. Hani takımında da var, yedeğinde de var. Ama yine MR oyuncusu almak istiyor. Bu hataya düşmeyin arkadaşlar. Bunu yapmayın. Yani boşu boşuna tokeninizi harcamış olursunuz. Transfer yaparken buna dikkat edin. Daha sonrasında
Yine transfer yaparken ihtiyacınız hangi oyuncuysa sadece o oyuncuyu alın. Bunun dışında herhangi bir oyuncuyu transfer yapmak için transfer yapmayın arkadaşlar. Yine tokeninizi boşa harcamış olursunuz. Bunun dışında arkadaşlar kadronuzda dizilişiniz neyse buna uygun oyuncu almaya özen gösterin. Hangi dizilişle oynuyorsanız bu dizilişinizde ihtiyacınız olan oyuncuları almaya özen gösterin. Diyelim ki 4-4-2 sisteminde oynuyorsunuz. Neye ihtiyacınız var? Atıyorum sol bek ihtiyacınız var. Sol bekinizi alın arkadaşlar. Gidip sağ bek almayın. Veyahut da gidip MC oyuncusu veya forvet oyuncusu almayın. İhtiyacınız neyse sadece onu alın. Onu geliştirmeye gayret edin. Bunun dışında arkadaşlar yine yaşı genç olan oyuncuları almaya özen gösterin. Mesela 20 yaşında. Bu oyuncuyu aldığınızda arkadaşlar yeşil paket kullanarak geliştirdiğinizde bu oyuncuyu 5-6 sezon yani 25, 26, 27 yaşına kadar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Daha sonra yine açık arttırmadan istediğiniz türde bir oyuncu bulamadıysanız buradan o sezon ihtiyacınız hangi oyuncuysa gözlemciden tokeninizin durumuna göre ve oyuncunun mevkiye göre özel yeteneği en uygun hangisi ise bu oyuncuyu alabilirsiniz. Veyahut da yardımcı kısmından yardımcı size oyuncu önerisinde bulunuyor. Her gün 24 saatte bir, 20 saatte bir mi ne size oyuncu önerisinde bulunuyor. Yine buradan da bu oyuncuyu alabilirsiniz arkadaşlar. Yine dediğim gibi yaşı genç olsun, özel yeteneği olsun, oyun tarzı olsun. Mevkisine uygun ama. Bunun dışındakileri kesinlikle almayın. Bunun dışında arkadaşlar ülke. Arkadaşlar ülkede oyuncularda gerçekten önemli. Fark ettiren bir özellik. Mesela şu ikinci sıradaki oyuncu arkadaşlar Uruguaylı. Arkadaşlar Uruguaylı oyuncuları almanızı öneriyorum. Neden derseniz benim bir yaklaşık 10 sezon önce falan Uruguaylı bir forvetim vardı. Gerçekten muazzam oynuyordu. Çok da güzel gol atıyordu arkadaşlar. Uruguaylıları öneririm. Bunun dışında yine ülke olarak arkadaşlar Danimarka kesinlikle öneririm. Gerçekten muazzam bir performansı var. Şöyle istatistiklerine baktığınız zaman ligde 228 maçta 765 gol, Elit Lig'de 120 maçta 292 gol, kupada 79 maçta 232 gol gibi bir performansı var. Daha sonrasında arkadaşlar Brezilya kesinlikle önerdiğim bir ülke. Avustralyalı kesinlikle önerdiğim bir ülke. Bunun dışında Polonya. Bu da arkadaşlar önerdiğim bir ülke. Yine arkadaşlar Hollanda önerdiğim bir ülke. Almanya yine önerdiğim bir ülke. Arkadaşlar Kuzey İrlandalı. Bunlar da güzel oynuyor. Bunu da öneririm. Yani kısaca arkadaşlar günümüzde iyi olan ülkeler hangileri ise işte Fransa, Almanya, Brezilya, Hollanda,
gibi bu tür ülkelerin oyuncularını arkadaşlar transfer etmeye özen göstermenizi öneriyorum. Bunun dışında başka arkadaşlar yaş aralıkları. Yaş aralıklarına gelecek olursak arkadaşlar. Arkadaşlar direkt transfer yaparak oynuyorsanız muhakkak kaleciniz en az 20-21 yaşlarında hani biraz tecrübe sahibi olsun. Yani tecrübeli kaleci olsun. Daha sonrasında defans oyuncularınız 22 ila 24 arasında bir yaş aralığı tercih edebilirsiniz veya 20-24 arası. Orta sahalarınız arkadaşlar 20, 21, 22 yaş aralığında olabilir. MC ve DMC oyuncularınız. Arkadaşlar kanat oyuncularınız ne kadar genç olursa o kadar iyi olur. Çünkü bu oyuncular takımın taşıyıcılarıdır. Yine forvet oyuncusu arkadaşlar 20 ila 23 aralığında bir yaş seçebilirsiniz. Ama dediğim gibi sadece transfer yaparak oynuyorsanız, oyuncuyu geliştirmeden, yeşil basarak oyuncu geliştirmeden oynuyorsanız. Ama benim gibi oyuncuyu geliştirerek oynuyorsanız arkadaşlar, örnek vereyim. Şimdi ben bu oyuncuyu arkadaşlar 18 yaşında aldım. Görmüş olduğunuz gibi ben bunun gri becerilerini komple eksiye düşürdüm. Şimdi ben bu oyuncuyu geliştirdiğim zaman arkadaşlar becerileri bu şekilde olacak. Şimdi ben bunu bu sezon geliştireceğim arkadaşlar. Yine bunu da aynı şekilde 18 yaşında almıştım. Bunu da bu sezon yapacağım arkadaşlar ama sezonun sonuna doğru. Bunun da yine gri becerileri eksilere kadar düştü arkadaşlar. Daha sonrasında yine bu oyuncumu da geçen sezon aldım. 18 yaşındaydı. Bunu da yine 21 yaşında geliştireceğim arkadaşlar. O zamana kadar gri becerileri de diğerleri gibi bir seviyesine düşecek. Arkadaşlar videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.